Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di go wan mofo na ini a di fu 17 nanga 9 bigi konmakandra fu a grontapu orga VN kari grontapu èn a taigi den taki un mu go na inclusiviteit, dati wani taki difrenti no mus de. Ma owktu un mus tyari nyun sani kon kenki a sistema fa grontapu e drai. A taki un mus du moro kontrari a klimaat, a weer di e tyentyi. Ma owktu un mus sorgu taki un tyentyi sistema pe moni e lolo, pe kondre kan kisi moni, so meki heri grontapu sondro fu libi wan sma baka kan go nanga fesi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi di ben go wan mofo na ini a di fu 17 nanga 9 bigi VN konmakandra dri dei wroko di psa de taki a prenspari fu no tapu no wan kondre fu wroko makandra nanga bigi grontapu orga, owktu a kraka fu grontapu son kondre abi fanowdu. A kari grontapu fu abi pikin moro firi gi Haiti nanga sorgu taki den lusu den tai di den tai a kondre Cuba nanga son sani di bigi kondre e du. Ministri Albert Ramdin fu dorosei afersi teki prati na wan konmakandra a tapu 23 september di psa de, pe den ben abi wan konmakandra firfiri makandra fa a denki de te wi e taki abra carbon negatief nanga den sani dati. A konmakandra disi abi na marki fu bondru net zero kondre leki fa den e kari den kondre disi kawan nanga gi den wan sten. A e kari grontapu taki un sorgu taki un tan kraka den kondre disi. Ma owktu a taki Sranan e taki mi wani de memre fu wan aliansi, wan bondru di sa kon fu den sortu kondre disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.